monde, c'est Biker MT30. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo les gars. On se retrouve pour une vidéo présentation de la MT-07. Avant ça, je vous ai fait quelques vidéos de pur son, j'espère que vous allez kiffer, vraiment. Là les gars, j'ai fait une autre vidéo de pur son, pas sur cette même route. J'avais pu articuler, pas sur ces mêmes routes. Sur cette même route, pardon. Et avec la chicane. Là par contre les gars, c'est la guerre. Parce que j'ai voulu enlever la chicane. J'arrivais pas à la retirer. Donc j'ai dû accélérer et tout pour la retirer. Et à un moment j'ai dit bon vas-y laisse tomber, je remets la chicane et j'ai perdu le boulon de la chicane. C'est en fait de base quand tu achètes cette ligne, t'as un petit clips en fait. Et pardon. T'as un petit clips et t'as un genre de rivet. Et moi j'ai mis un boulon avec un truc et sans faire exprès le boulon est tombé dans la chicane et tombé dans l'échappement. Donc frérot, l'embout il est tombé là-dedans. Et en fait là-dedans tu as juste le catalyseur parce que celle-là c'est une ligne catalysée. Donc je vous ferai plus de détails quand ça sera la vidéo de présentation. Donc, et là du coup c'est tombé dedans. Et bon j'ai pas réussi à la relever en plus, c'était devant des gens et tout, j'ai pas voulu trop accélérer, trop déranger. Donc là on se retrouve pour une montée des enfers les amis. Sans chicane. Déjà avec chicane, j'ai une chicane que j'ai modifiée un peu pour que ça fasse un peu plus de bruit. Donc vous verrez déjà dans la première vidéo que déjà une des vidéos que ça fait déjà pas mal avec la chicane. Donc là franchement les gars c'est vraiment la guerre. Sans chicane, cette ligne c'est un truc de ouf. Allez on va démarrer. Du coup je klaxonne pour synchroniser le son. Voilà. Il y a le téléphone qui fait le micro à l'arrière pour le pur son et c'est parti. Oh, c'est une folie. Allez, je coupe le micro, je coupe la GoPro, je vais nettoyer un peu la moto vite fait parce qu'elle est pas super propre là, je vais pas vous mentir, il y a des trucs et tout. Je vais faire une belle présentation, à tout de suite. Voilà les amis, ma MT-07. Donc on va commencer, donc c'est une MT-07 de 2016. Donc les phases 1. Donc quand je l'ai acheté elle avait 20 000 km. Là maintenant on en a presque 40 000, donc c'est bientôt la vidange. D'ailleurs disez-moi en commentaire si vous voulez que je fasse une petite vidéo de l'entretien des 40 000. Alors je sais pas si je vais faire les soupapes, les jeux de soupapes, mais déjà ça va être vidange, de la motule, filtre à air et bougie iridium peut-être, on va voir. Donc alors on va commencer par le niveau esthétique. Donc le plus gros du travail qui a été sur cette moto ça a été le covering. Il y a un covering carbone. Bon malheureusement ça se barre un peu sur les côtés. Je suis pas déçu parce que je l'ai fait moi-même et ça m'a pas revenu trop cher. Donc je me dis même si c'est un truc que j'ai fait moi-même, si un jour ça me saoule, je peux tout lever et garder la couleur de la moto d'origine. Parce que normalement la moto d'origine c'est un Green Ardo, donc c'est Night Fluo. Et donc avec les jantes jaunes et donc la partie en carbone et le sticker jaune, je trouvais que ça faisait un joli contraste. Donc au niveau esthétique ça a été ça qui a été fait. Covering aussi est là. Après esthétique il y a eu les clignotants Yamaha. Après je crois que ça c'est des AliExpress mais c'est les mêmes. Franchement ça éclaire super bien.
C'est beaucoup plus joli que les clignotants ampoule parce que je trouvais que c'était vraiment trop gros quoi. Après il y a eu donc la grille de radiateur noire. Donc c'est une AliExpress. Franchement les gars, pour le prix très très bien. Je la recommande. Parce que je sais qu'il y en a des autres un peu plus métallisés, tout ça. Moi je voulais un truc sobre. Ensuite il y a eu le petit MT-07 ici. Un truc d'AliExpress aussi que j'ai repeint en jaune, et malheureusement la peinture a fait un peu de la merde parce que en fait je pense que j'ai pas assez laissé sécher la peinture, et du coup quand j'ai voulu serrer le truc, bah, la peinture a un peu dégouline partout, donc ça fait pas super propre. Faudra que je le refasse en covering. Donc là il y a eu cette partie aussi en carbone, mais malheureusement ça a été un peu abîmé par rapport au top case. Il y a eu le support de plaque court, AliExpress aussi. Faudrait que je resserre le rivet parce qu'il bouge un peu. Les clignotants arrière aussi Yamaha, le full LED. Après niveau esthétique c'est tout hein. Le petit support bon, qui tient pas encore très bien parce que malheureusement une fois sur la route il tenait plus, donc j'ai dû faire une technique à la con avec des bâtons. Si, il y a eu les rétros aussi, des rétros aussi chez AliExpress, donc c'est à peu près 15 à 20 € la paire de rétros. Bon, c'est pas des rétros homologués, c'est des petits rétros qu'on voit sur le côté. Alors je vais pas vous mentir, c'est pas les rétros qu'on va voir meilleur, ça va être 10 fois meilleur avec les rétros d'origine parce que vous allez voir mieux dans votre rétro, mais c'est surtout l'esthétique. Moi je voulais pas avoir des gros rétros, un truc qui m'encombre ou je sais pas quoi, tu vois. Je voulais un truc profilé, tu vois. Donc il y a eu ces rétros là que j'ai mis. Alors j'ai fait quelques modifications parce que de base ça rentrait pas dans le truc de la MT, et là il faut faire une petite épaisseur les gars, parce que quand vous mettez pas d'épaisseur, vous risquez de bloquer votre poignée d'accélérateur. Donc là si vous restez comme ça à fond, c'est mort. Il y a aussi ça, ce petit cache de chez AliExpress aussi, petit cache de MT, ça n'a pas bougé, presque un an qu'il est là, super top. Il y a aussi ce petit cache aussi à l'arrière, donc il y a une suppression des cale-pieds niveau esthétique hein. De toute façon célibataire on s'en fout hein. Du coup, alors faut faire gaffe les gars, parce que j'ai remarqué qu'en enlevant les cale-pieds, donc même vous pouvez le faire, vous avez juste à mettre la tige là du votre réservoir de liquide de frein à l'arrière. Faire gaffe parce que là j'ai l'impression que ça rouille un peu. Parce que je crois que sur la MT je suis pas sûr, mais c'est un cadre en acier, donc faut faire gaffe. Donc voilà, ça fait, c'est là où c'est un peu rouillé un peu, non on voit pas trop là. Et là du coup ça fait un aspect très très profilé à la moto, c'est ça que j'aime bien. Après ça, pour les personnes qui ont demandé c'est quoi, ça c'est le support de top case. Alors je l'ai laissé parce que c'est super chiant à démonter, même ça fait pas super joli, je vais pas vous mentir, mais il faut démonter tout le support de plaque. Donc voilà, j'ai pas voulu me faire chier, donc je suis resté comme ça. Et ben, ça fait un petit aileron à l'arrière on dirait, tu vois. Un petit truc de moto GP. Donc voilà, il y a eu cette partie aussi en covering, carbone. Bon là voilà, j'ai un petit délire. Après voilà, l'avantage du covering c'est à ce sous frérot, tu peux tout lever, donc ça c'est bien. Après on va parler moteur. Donc moteur, qu'est-ce qui a été fait? Donc là le plus gros qui a été changé cette année c'est la ligne d'échappement. Ligne d'échappement Road Italia que j'ai payé dans les 450 €, 500 € à peu près. Vraiment top, la ligne ça fait un putain de bruit, de toute façon vous avez vu dans les purs sons, c'est une folie les gars. Donc elle a une partie en carbone ici, là. Par contre là les gars, je sais pas ce qui m'est arrivé à ma ligne, regardez ça s'est tordu ici. J'ai eu un choc ici et je sais pas ce que c'est. Vous voyez les gars, mettre des lignes à 1500 €, 1200 balles pour une Akrapovic, c'est beaucoup trop cher. Donc là il y a un double carbone ici. Regardez comme c'est joli. Bon là malheureusement je sais pas ce qui s'est passé à ma ligne, elle a eu un petit choc. Je viens m'apercevoir qu'aujourd'hui. Donc là c'est, je crois que c'est un titane, toute la ligne d'échappement en titane. Donc elle est récente, donc la ligne elle est propre hein. Regardez comme c'est beau. Bon là ça n'a pas trop pris couleur en vrai. Mais donc celle-là elle est homologuée parce qu'elle a un catalyseur. Parce que voilà, avec le contrôle technique et tout, il faut mieux en avoir un maintenant. Donc là c'est un embout en carbone, du vrai carbone, c'est pas du carbone AliExpress. Franchement les finitions les gars pour ce prix là de 450-500 €, c'est top. Après voilà, si vous prenez donc le catalyseur, ça va être un peu plus cher. Mais bon, c'est pas si cher que ça parce que le catalyseur ça va rajouter 30-40 € sur la ligne. Et aussi faut prendre avec chicane les gars. Parce que voilà, sans chicane c'est sympa 5 minutes, mais putain gros tous les jours c'est trop. Donc là vous voyez c'est un tube qui descend. Là il y a juste le cata. Hein. Je vous mettrai une photo une fois, j'ai fait des flamasses frérot.
Et le catalyseur a été rouge. J'ai fait une régénération du fab quoi. Donc voilà, et après il y a eu petit protège sur le côté, voilà, on sait jamais en cas de chute. Celle-ci sur AliExpress, ça vaut 30-35 € les deux. Ça se fixe sur le cadre du moteur. Voilà, c'est des petits tampons. Si jamais tu tombes, ça te protège, ça évite que tu rayes tout ça. Après moi ma moto elle est de 2016, hein. Elle n'est pas toute récente, hein, mais franchement je ne regrette pas du tout cet achat. Le CP2 c'est un moteur super. Il y en a qui pourront dire que cette expression c'est de la merde, ok, mais franchement, une fois que tu es sur l'angle ou quoi, ça bouge pas quoi. Tu mets des bons pneus, c'est bon gros. Après voilà, moi je sais que je l'exploite pas à 100% cette moto. Après là, du coup voilà, le deuxième qui est là. Il y a eu un filtre à air sport qui a libéré un peu l'admission. Je fais une petite modification aussi à l'admission pour qu'elle respire un peu plus. Et c'est parti les gars pour la montée des enfers. Allez là ça va gueuler. On va rêver les morts. Oh là là. Oh, un truc de ouf. C'était insolent. Là, vraiment, les gars. Bon, ben les gars, j'espère que cette vidéo vous a plu. C'est cette petite arsouille, les gars. Bon, c'est pas une roue de ouf, c'est pas un de chez moi, les gars. C'était plus une petite vidéo comme ça.
Après peut-être il y aura d'autres vidéos d'arsouille où on ira à des cols plus sympas. Là c'était vraiment une vidéo présentation, petite arsouille, une petite vidéo plaisir. Franchement j'espère que ça vous a plu. N'hésitez surtout pas à vous abonner, à liker, à partager les vidéos, ça fait vraiment plaisir. Et on se retrouve pour des nouvelles vidéos. Ciao!